Witam Was serdecznie. Bardzo się cieszę, że tak wiele osób podziela moją pasję w malarstwie. Nie zapominajcie kliknąć subskrybuj oraz dzwoneczek. Dzięki temu będziecie mieć dostarczane informacje o każdym nowym pojawiającym się filmie. Jeśli natomiast chcecie zostać moim patronem, będziecie dostawać często nowe filmy dotyczące szkolenia z malarstwa. Wystarczy rozwinąć opis na dole. Witam Was, moi kochani, serdecznie w kolejnym odcinku malowania obrazu. Dzisiaj będziemy pracować farbami akrylowymi na niewielkim podobraziu, bo format 40 na 50 cm. Będziemy dzisiaj malować przepiękne ujęcie śródziemnomorskiego pejzażu, a w zasadzie skupimy się tak naprawdę na budynku, a nawet na jego fragmencie. Całym tłem tak naprawdę jest wielka ściana budynku, gdzie pojawiają nam się przecudne, typowe właśnie dla tego klimatu niebieskie drzwi. Wokół tych drzwi rosną piękne, pnące się róże i będziemy dzisiaj skupiać się zarówno na metodzie laserunku, przecierek, ale również oczywiście na szpachelce, na stworzeniu struktury tynku, na stworzeniu struktury kwiatów. Skupimy się głównie na mocnym oświetleniu i cieni, które zostały rzucone przez roślinność. To wszystko dzisiaj w jednym odcinku. Zapraszam Was serdecznie do oglądania i oczywiście do pracy, więc pędzle w dłoń i malujemy śródziemnomorski pejzaż. Przystępujemy do pracy. Na początku na formacie 40 na 50 rozrysujemy sobie podstawowe elementy, które pojawią się na naszym obrazie, a będą to drzwi na tle muru, schodki i dzbany, z których będą rosły piękne rośliny. Zacznę sobie od naszkicowania takim mielonowym, niewielkim, płaskim pędzlem. Myślę, że brązy będą tutaj odpowiednie. Tak na razie bardzo delikatny wykonam szkic. Mniej więcej na tej wysokości chciałabym wyznaczyć samą górę. I teraz delikatnymi ruchami, popatrzcie, takimi prostymi pociągnięciami możemy uzyskać bardzo proste kreski. Drzwi będą umiejscowione tak bardziej po lewej stronie obrazu. Chciałabym stworzyć taką kompozycję, która nie będzie zupełnie centralna, żeby nie była zupełnie też nudna. Po prawej stronie natomiast ulokujemy sobie dzban z roślinami. Na razie popatrzcie, bardzo delikatnie, w zasadzie metodą laserunków, nakładam sobie z dużą ilością wody same cienie, które pokażą mi już pierwszą budowę architektury. Tutaj będzie pierwszy stopień. Ta architektura jest śródziemnomorska, w związku z tym mamy do czynienia z surowymi materiałami, między innymi takimi jak kamienie, duże kamienne płyty, z których uformowane są schody. Będzie to jeden taki szerszy schodek. W ten sposób pokazujemy spadek. Natomiast tutaj pojawi się już po prostu chodnik. Dobrze, kochani, po tej stronie od części muru pojawią się rośliny, tak jak już mówiłam. I z tyłu gdzieś skrzynka. Na razie tylko w zasadzie, popatrzcie, samymi plamami formuję umiejscowienie przedmiotów. Po lewej stronie również będzie skrzynka. Sporo wody. Odrobinę czarnej farby brązowej i możemy sobie pięknie budować tutaj przedmioty.
skrzynie będą drewniane, natomiast tutaj przed skrzyniami pojawi mi się dzban. Będzie to duży, gliniany taki dzban, taka donica właściwie w formie dzbanu. Musimy tutaj pamiętać, aby ta donica była taka z każdej strony symetryczna. To jest chyba najistotniejsze. I taka prosta rzecz, aby pokazać formę okrągłą, budujemy sobie delikatne łuki u góry i u dołu. Wówczas od razu widać, że dzban ma przestrzenną, trójwymiarową formę. I tak bardzo delikatnie dzisiaj sobie pracujemy na początku metodą laserunków, taką bardzo akwarelową metodą, z użyciem dużej ilości wody i plamy bardzo szybko budują nam się w przestrzeń. Wyciągniemy sobie jeszcze dalej tutaj schodek. I tak jak to z laserunkiem bywa, możemy dosyć długo jeszcze tutaj pracować sobie nad również zdejmowaniem farby mokrym pędzlem i to daje także bardzo ciekawe efekty, pod warunkiem, że tło pod spodem jest jasne. Popatrzcie, oczyszczam sobie delikatnie pędzel i pracuję sobie jeszcze tutaj w tym, co przed chwilą zostało tak naprawdę namalowane. Ściągając odpowiednią ilość farby, dodaję więcej naturalnego światła. Dobrze, spójrzmy teraz, co się dzieje z drzwiami. Drzwi będą niebieskie i dużo dzisiaj błękitnych kolorów pojawi się i na naszym murze, w przestrzeni, i na drzwiach. To taki charakterystyczny styl, malowane błękitami, odcieniami różnych właśnie niebieskich, szczególnie takich jasnych kolorów. Często w farbie nazywamy ten odcień sirulanem. My będziemy sobie tutaj pracować właśnie takimi technikami dzisiaj. Na razie buduję sobie deski, z których będą namalowane moje drzwi. Ale oczywiście pojawi się również sporo takich ciekawych, charakterystycznych jakichś elementów dookoła tych deseczek. Zobaczcie, znajdą się również takie deski okalające, tak jakby ramy, w których znajdują się podłużne deseczki. Dobrze, namalowaliśmy sobie to, co będzie w obrazie najistotniejsze. Skupmy się teraz na położeniu kolorów na całej naszej płaszczyźnie. Na razie będziemy sobie również pracować laserunkowo. Tym razem wezmę nieco szerszy pędzel i użyję troszeczkę tych naszych pięknych błękitów. Na pewno popracujemy sobie, tak jak już mówiłam, tym kolorem jasnego błękitu. On jest taki dosyć głęboki. W takim, popatrzcie, odcieniu, bardzo świeżym, żywym. Ale nie tylko oczywiście, ponieważ chciałabym, żeby w mojej pracy pojawiło się też dużo ciepła, dużo słońca, które będzie pięknie pracowało również z tymi niebieskościami. Pojawi się sporo również bieli, która będzie tutaj prześwitywała. Chcę stworzyć wrażenie takiego surowego, ciekawego, typowego dla architektury śródziemnomorskiej stylu. Na razie bardzo, popatrzcie, akwarelowo, czyli technika laserunku z dużą ilością wody. Dodajmy od razu sobie odrobinę tego rozrzedzonego koloru, również na dole. To nic, że ona troszeczkę cieknie nam ta farba. My będziemy sobie potem na tym pracować czy szpachlami, oczywiście kolejnymi warstwami.
Dobrze, ta farba zaczyna szybko schnąć, ponieważ są to bardzo cienkie warstwy i możemy na niej pracować sobie kolejnymi. Wezmę teraz na pędzel odrobinę ciemnego turkusu. On również jest bardzo transparentny, bardzo dobrze pracuje nam z wodą i doskonale nadaje się do techniki laserunku. Ciemniejszym odcieniem zaznaczę nieco drzwi u góry. Pokażemy tutaj piękne cienie. Mniej więcej do tego miejsca chciałabym zacieniować drzwi. I odrobinę tego koloru od razu wprowadzę tu, gdzie pojawi się sporo cienia, a będzie go sporo, ponieważ pojawiają się rośliny, które zostawiają różne refleksy. I zanim namalujemy rośliny, powinniśmy zwrócić uwagę właśnie na te refleksy. Czyli skupiamy się teraz na opracowaniu generalnie nad kolorystyką ścian, muru, naszego stopnia tutaj z dużych głazów. Dobrze, teraz ultramaryna, która jest takim chłodnym odcieniem, fantastycznie również będzie tutaj współgrała właśnie z turkusem. Ale my ją troszeczkę przepracujemy i dodam odrobinę sobie czerni do przełamania i pokazania jeszcze większych cieni. Popatrzcie, przy rozrzeceniu powstaje bardzo piękny, taki głęboki kolor. Ten głęboki kolor później będzie rozwijany jaśniejszymi światłami, jasnymi zieleniami, oliwkowymi kolorami, które tak pięknie będą pracować ze światłem, ze słońcem. Dobrze, dodam teraz odrobinę fioletu. Chcę przełamać lekko tę błękitę i wprowadzić dodatkową kolorystykę. Tu pojawią się płonące różyczki w pięknym, jasnym, różowym odcieniu, więc takie odblaski gdzieś fioletu będą tutaj niezwykle adekwatne kolorystycznie. Pojawi się on w cieniu, na chodniku. Popracujmy teraz przez chwilę nad roztarciami. Duży, czysty pędzel płaski. Delikatnie spróbujemy rozetrzeć niektóre elementy, tak żeby zaczęły się ze sobą tutaj nam pięknie łączyć. Mogę sobie przecierać również poparcie farby, które jeszcze nie wyschły, tworząc chociażby deski w ten sposób, takimi pociągnięciami bardziej wyraziste. Dobrze, dodajmy sobie odrobinę bieli z ciepłymi odcieniami ochry. Ochra będzie tu idealnym kolorem w połączeniu właśnie z bielą. Możemy dodać również odrobinę bladego, jasnego różu i jasnej, takiej jaśniuteńkiej żółcieni. Łączę sobie kolory na palecie, tworząc taki bladziutki, właśnie delikatny, przełamany, żółty odcień. I tym żółtym odcieniem leciutko spróbuję tutaj wprowadzić nieco światła.
Dobrze, myślę, że na początek tyle wystarczy. Teraz popracuję sobie bielą. Ponieważ ta biel jest tutaj bardzo istotna, ona musi wprowadzić mi mocne światło w mur. Zacznę sobie właśnie od tego muru, na którym jest mnóstwo przeróżnych refleksów, ponieważ pojawiają się cienie i prześwity. W tym obrazie muszą pojawić się kontrasty. To będzie dla nas bardzo istotne i musimy wprowadzić również niektóre elementy nieco większymi plamami, bardziej czystymi i jasnymi. Już dużo bardzo ładnych, ciekawych rzeczy zaczyna nam się tutaj w tym samym tle dziać. Kolorystyka muru będzie bardzo ciekawa. Na drzwiach też chciałabym, żeby tu pojawił się taki bardzo mocny element, popatrzcie, światła. Niech ono przechodzi nam w taki sposób ukośny przez obraz, tak aby było bardzo widoczne na różnych jego elementach. Czyli jeżeli idzie stąd, pojawi nam się tutaj na samym dole, oczywiście na drzwiach. Tutaj natomiast zrobimy strefę cienia. Pojawi się tutaj. I oświetli nam oczywiście również tą donicę w formie dzbana. Oczywiście jeszcze się będziemy skupiać na naszej donicy. Na razie wprowadzam tylko takie zupełnie pierwsze jakieś elementy światła i cienia. Światło w związku z tym pojawi się również tutaj, na kamieniach, z góry oczywiście również. Dobrze, moi kochani, teraz użyjemy sobie szpachelki, ponieważ chcę, żeby rzeczywiście ten mur wyglądał na taki stary, lekko obdrapany, taki rustykalny, właśnie charakterystyczny dla tego śródziemnomorskiego klimatu. Biorę dużą szpachelkę, piątkę. Na początek popracuję trochę bielą, przecierając bardzo delikatnie mur w taki sposób, żeby poparcie pozostawały faktury, które właśnie pokażą nam taką nieregularność tego muru, ale wprowadzamy również pięknie światło w ten sposób. Teraz taki jaśniuteńki turkus, który rozświetli nam bardzo ładnie drzwi, ponieważ te drzwi nie są białe, ale są niebieskie i one będą miały również różne odcienie tych błękitów. Ponieważ na dole są mocno oświetlone, dobrze by było wprowadzić właśnie troszeczkę tego błękitu gdzieś tutaj. Tym błękitem możemy również delikatnie wyznaczyć sobie miejsca, które będą nieco ciemniejsze, ale jeszcze trochę samej bieli. Leciutkie takie obdrapanie. Uwielbiam pracę szpachelką w taki sposób, jak doskonale, bardzo szybko i niezwykle efektownie pokazywać właśnie przeróżne struktury.
Dobrze, teraz wprowadzę nieco więcej tych błękitów, które były tutaj wcześniej zastosowane w kolorystyce muru. Połączę sobie troszeczkę różnych odcieni błękitnych. Tymi odcieniami również pokażę chropowatość muru, ale tym razem właśnie w innej kolorystyce, tam gdzie jest więcej tego cienia. Te wszystkie odcienie chłodniejsze, które wcześniej były w rozmazie, w tej chwili bardzo pięknie prezentują się, wychodząc właśnie nam spod spodu. Dobrze, góra na pewno tutaj mocniejsza w drzwiach kolorystycznie, bo te drzwi mają być naprawdę niebieskie. I dopiero na tym tle możemy szpachelkę wymaczać mocno w wodzie i bardzo delikatnie pobrać odcień takiego ciemnego, ale ciepłego brązu z odrobiną czerni. Sprawdzam na palecie, czy szpachelka już dobrze pracuje, a zależy mi na tym, żeby było na tyle dużo wody, żeby jej krawędź była w stanie narysować mi naprawdę cienkie linie, które wyznaczą deski. Krawędź szpachelki bardzo pięknie potrafi w cieniuteńki sposób zaznaczać równiutkie linie jak od linijki. Na takiej mokrej farbie ma to ogromne znaczenie, bo my pracujemy cały czas na razie w oparciu na mokrej farbie. Wyznaczam sobie w ten sposób właśnie deski, z których zbudowane są drzwi. Drzwi są stare, więc również te kreseczki muszą być takie odrobinę nieregularne, tak jak w prawdziwych starych drzwiach. Gdzie jakaś wyrwa delikatna, przetarcie, jak najbardziej tutaj będzie wskazana. Delikatnie przesuwam szpachelkę, tworząc właśnie takie w niektórych miejscach nawet przetarcia tych desek. Mamy bardzo ładne wtedy rozjaśnienia, troszeczkę pojawia nam się wówczas takiego cieplejszego odcienia spod spodu i to przepięknie tutaj nam pracuje. Tutaj dookoła, tak jak mówiłam, pojawiają się takie ramy wokół tych desek, którymi są obite. W związku z tym też musimy to pokazać właśnie w taki sposób. Teraz budujemy sobie właśnie ten właściwy kolor, ale na tym wcześniejszym zaznaczeniu akwarelowym, czyli takim bardzo laserunkowym, rozmytym. Nie chcę, aby to wszystko było takie zupełnie bardzo dosłowne. Zostawiamy sobie taką odrobinę tutaj malarskiej wolności. Obraz jest zawsze ciekawszy, jeżeli widać to pociągnięcie szpachelką, fakturę, jakiś taki artystyczny ruch ręki, bo tym się właśnie przecież różni od zwykłego zdjęcia. Jeszcze tutaj odrobinę wzmocnię kolorystycznie samą końcóweczkę. Nabieram nieco ciemniejszej farby. W drugiej stronie również. I tutaj na górze pojawia nam się taki jak gdyby wystający jeszcze w architekturze element nad drzwiami, prawdopodobnie okaw być może, tak aby nie padł deszcz tutaj bezpośrednio na drzwi. I to również sobie wyznaczymy, taki również ciekawy, charakterystyczny element. Obraz frunie.
stronie. Tutaj jeszcze takie drobne właśnie elementy architektury, takie podtrzymujące deseczki oka. Nadamy troszeczkę jeszcze ciepła w tym miejscu, gdzie to słoneczko będzie nam najbardziej po tej lewej stronie pracowało. Do tego jasnego turkusu dodam jeszcze odrobinkę bieli, tak aby pokazać takie bardzo wyraźne tutaj przejście jaśniejszym światłem. Teraz wyraźnie będzie widać, w jaki sposób to światło pada. Tak, tu już troszeczkę więcej cienia, najwięcej jest go właśnie gdzieś tutaj. Dobrze, moi kochani. Teraz popracujemy sobie odrobinkę tutaj nad tym, co się dzieje jeszcze przy donicach, zanim przejdziemy do roślinności i do nakładania jeszcze sobie tutaj cieni bezpośrednio pod nasz pnący się krzew. Czyli jakiś mniejszy pędzelek. Może być taki malutki, płaski, nylonowy. Brązem delikatnie spróbujemy nadać właściwy kształt, który nam się nieco tutaj zniekształcił podczas malowania tła. Troszeczkę go tutaj poprawimy. I chcę, aby to była bardzo wyraźna taka donica, ale niech ma przynajmniej dokładny ten właściwy, prawidłowy kształt symetrii. Odrobinę dodamy jej kolor, nieco takiej rudości, ochry, tak aby widać było taką charakterystyczną również strukturę gliny. Nie są to już nowe donice, swoje zdecydowanie przeszły, część może być obdrapana również. To wszystko możemy bardzo ładnie tutaj zarówno laserunkiem, jak i odrobiną szpachelki fakturą pokazać za chwilę. Na razie laserunek, czyli zdejmujemy sobie część farby. Odrobinę jeszcze więcej cienia w miejscach, które są tutaj zacienione, pozbawione światła, czyli na pewno cała prawa tutaj strefa. No i oczywiście tutaj nieco pod spodem pokazujemy w ten sposób również kształt taki trójwymiarowy, bardziej wypukły, zacieniowując w odpowiednich miejscach. Oczywiście ściągam nadmiar farby. Tutaj zanikła nam donica, która wcześniej stała, więc też ją tutaj poprawimy z tyłu, ponieważ tutaj też pojawią nam się jeszcze kwiatuszki rosnące. I ona również powinna być podcieniowana. Brązem na pewno potraktujemy ją
nieco ciemniejsze będzie na dole, jaśniejsze na górze. Drewniana. No i tutaj to samo, jeszcze odrobinę podciągnijmy. Pokażemy jej tutaj właściwy kształt. Dobrze, teraz mała szpachelka na pewno nam się przyda. Ja już szukam, mam taką maleńką, zobaczcie. I tą małą szpachelką teraz troszeczkę porozświetlam kolorem beżu, który będzie tutaj bardzo ładny, z odrobiną takiego jaśniutkiego, żółtego odcienia. Taki piękny, złamany, jakiś naturalny kolor. I spróbuję wprowadzić światło. Chcę to zrobić w taki nieregularny sposób, nieco chropowaty, właśnie pokazując strukturę gliny. Odrobina jeszcze takiej rudości gdzieś tutaj charakterystycznej. Jeszcze leciutkie rozświetlenia w miejscach tutaj grawerunków. Dobrze, teraz troszeczkę przepracujmy sobie skrzyneczki, które pojawiły nam się tutaj z tyłu. Również leciutko szpachelką potraktujemy. Pokażemy kolorystykę drewna. I strukturę desek. No dobrze, moi kochani. Na pewno ta donica musi dawać jakiś cień i ten cień będzie w odcieniu trochę w czerni, odrobinę ultramaryny, tak jak to ma miejsce w zasadzie tutaj w całym obrazie. Również damy odblask na samej donicy tego koloru i pokażemy wyraźnie w ten sposób, jak układa nam się w obrazie światło i cień. Takie rzeczy są zawsze bardzo istotne. Dobrze, zanim tu przejdziemy do różnych jeszcze elementów, szczegółów, chciałabym już delikatnie naszkicować pędzlem miejsca, gdzie pojawią nam się pnącza, o których mówiłam, czyli pnące różyczki. One będą głównie tutaj wyrastały tak naprawdę z tej naszej dużej donicy. Będą okalały aż tutaj całe drzwi i opierały się właśnie na tym naszym okapie. Używam tutaj troszeczkę czerni, troszeczkę złamanej, pięknej takiej zieleni oliwkowej. Jest to już stara roślina, rosnąca długo, więc zdrewniałe, ma tutaj elementy łodyg. Możemy pokazać to nakładając nieco więcej, nawet pędzlem z takiej strukturalnej farby,
która nada nam właśnie taki charakter już zdrewniałego elementu rośliny. Po drugiej stronie jeszcze będzie sobie ta roślinka również gdzieś wychodziła, ponieważ popatrzcie, ona jest taka naprawdę pięknie rozrośnięta. Bardzo cieniutkie teraz elementy, które muszą nam się pojawić. Malujemy takim również cienkim pędzlem. Możemy użyć sobie na przykład takiego pędzla z bardzo długim, cienkim nosem i z dużą ilością teraz wody, z odrobiną ciemnego koloru brązowego, czarnego połączonego, tworzymy rodzaj takiej wręcz kałuży, czyli konsystencja tuszu. Sporo nabieram takiej konsystencji tuszu, bardzo rzadkiej na pędzel. I teraz trzymam pędzel, popatrzcie, tutaj na samym końcu, ponieważ wyciągnąc w taki sposób bardzo delikatnie, mogę tworzyć dzięki temu bardzo drobne, cieniutkie kreseczki, a o takie mi tutaj właśnie chodzi. I mnóstwo tych właśnie cieniutkich, drobniuteńkich kreseczek, które będą mi właśnie wychodzić z tych głównych zdrewniałych pni, będzie właśnie odrastami tej rośliny. I dzięki temu te różyczki będą pnąć się niemalże po całym murze. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam po prostu te klimaty śródziemnomorskie, ponieważ tam słońce operuje w przecudowny sposób. Jest bardzo silne, bardzo mocne i wszystkie kolory również bardzo pięknie w tym słońcu pracują. Te chłodne odcienie, którymi malowane są domy, drzwi, te błękity wszystkie cudownie korespondują z ciepłymi właśnie elementami kwiatów, roślin, zieleni, żółcieni. Jest to taki bardzo ciekawy motyw tak naprawdę do malowania, do tego, aby postrzegać różnorodność barw, w jaki sposób łączą się różne odcienie chłodne z ciepłymi, jak wpływa na nie światło, jaka staje się zależność różnych odblasków tych innych kolorów na elementach, które znajdują się dookoła. W plastyce nazywamy to relatywizmem barwnym, czyli silnym oddziaływaniem jednego koloru na drugi. W tych małych donicach również oczywiście pojawią nam się różnorodne roślinki. Na razie delikatnie tylko wyznaczę sobie, że coś tutaj rośnie. I potem jeszcze dodatkowo się oczywiście na tym będziemy skupiać. Dodaję sobie odrobinę teraz jaśniejszej zieleni, po to, aby gdzieś w niektórych miejscach pokazać odblaski już światła. Oczywiście roślina w sposób naturalny pnie się ku górze, ku światłu. Więc wszystkie gałęzie będą oczywiście zwrócone do góry. Dobrze, spróbujmy sobie teraz troszeczkę przetapować nasze drobne listeczki.
będziemy sobie tapować pędzlami twardymi, szczecinowymi. Popatrzcie, mogę użyć na przykład takiego pędzla, takie pędzle możecie sobie kupić w zwykłym budowlanym sklepie. Są to po prostu szczeciniaki, które są tak bardzo ostro zakończone. Taki pędzel możemy dodatkowo jeszcze sobie tak rozczapirzyć o rękę, żeby złamać jego sztywną strukturę. I teraz delikatnie maczając sobie w farbie, zacznijmy od ciemniejszych odcieni, czyli oliwka z odrobiną czerni. Spróbujemy sobie tu z boku przepracować to. Dodamy sobie również odrobinę turkusu, żeby jeszcze ochłodzić ten odcień. I popatrzcie, co się dzieje na pędzlu. Tak wygląda właśnie ten pędzel do tapowania. Duży szczeciniak będzie zostawiał nam małe, drobne ślady, więc zdecydowanie drobniej będziemy pracować takim dużym pędzlem wbrew pozorom niż małym kałankiem nad maleńkimi listkami. Oczywiście zrobimy to znacznie szybciej niż małym, drobnym pędzlem, a efekt będzie bardzo ciekawy. Popatrzcie, co się dzieje. Staram się w różnych kierunkach leciutko dotykać tylko samymi końcówkami pędzla. Tworzy mi się w ten sposób bardzo ciekawy już pierwszy taki podkład pod liście. Roślina przestaje być tylko suchym, pnącym się jakimś elementem, ale zaczyna nam pięknie tutaj żyć. Na razie na ciemno i to będzie jakby pod spodem. Natomiast teraz musimy popracować, moi kochani, światłem, które ma tutaj ogromne znaczenie. I teraz właśnie do tej oliwki będę dodawała bardzo jasną zieleń. Tutaj z boku przerobię sobie ten odcień. Do tego dodamy sobie jasnej cytrynowej żółci, która da nam taką bardzo świeżą, ale taką bardzo również naturalną zieleń. I teraz gdzieniegdzie, tam gdzie najwięcej jest tego światła, jak gdyby z wierzchu dodaję sobie ten kolor. Popatrzcie, zaczyna się tworzyć bardzo ciekawy trójwymiar tych roślin. Pamiętajcie w związku z tym, że zawsze na początku tapując dajemy ciemniejszy kolor, a dopiero później na górę idzie jaśniejszy. Gdyby się zdarzyło, że kolory za bardzo rozmazują się ze sobą, zawsze można po prostu wysuszyć spodnią warstwę. Ja na razie tutaj nie mam tego problemu, ponieważ biorę dosyć dużo gęstej farby na pędzel. I ona pomimo tego, że warstwa, ta spodnia jest jeszcze mokra, ona mi tutaj i tak ładnie pracuje. Tutaj jest bardzo jasno. Popatrzcie, to jest to światło, które tutaj nam mocno pracuje, więc tutaj dodam samej dosłownie żółci z ochrą. Stworzę taki jeszcze jaśniejszy odcień, troszeczkę tej jaśniuteńkiej, takiej bladej żółci i tym kolorem przepracuję miejsce, gdzie jest narażone najbardziej na promienie słoneczne. W ten sposób jeszcze dodatkowo je wyznaczę, czyli to miejsce i tutaj te zielenie zmieniają się niemalże w żółć. To miejsce, które tutaj również jest nastawione na światło, tu na górze, bo to jest rzeczywiście już wzniesione wysoko. Natomiast pod okapem będzie cień dla odmiany. I po tej lewej stronie, ponieważ tu jeszcze to światło bardzo pięknie nam operuje. I teraz mamy jasną sytuację. Popatrzcie, to, co jest zacienione, pozostało zdecydowanie ciemniejsze i chłodniejsze. To,
co jest najbardziej nastawione na światło, jest naprawdę cieplutkie i rozświetlone, łącznie nawet z tą donicą. Moi drodzy, zabieramy się za różyczki. W jaki sposób będziemy sobie nad nimi pracować? Oczywiście jest mnóstwo różnych sposobów, żeby takie różyczki namalować. Jednym z nich jest na przykład pędzelek, taki zaostrzony, zobaczcie, okrągły. Możemy sobie od razu na ten pędzelek pobrać nieco ciemnego różu, jasnego różu i do tego jeszcze jaśniejszego. 3 odcienie na jednym pędzelku. I w ten sposób, zostawiając taki ślad, możemy po prostu delikatnie zakręcić taką różyczką i ona zaczyna już sobie, popatrzcie, pracować. Możemy to robić właśnie nakładając takie ślady i delikatnie dodając gdzieniegdzie jaśniejszego koloru, troszeczkę rozświetlać. To będą bardzo drobne, bardzo delikatne różyczki. Innym sposobem, jakim chciałam Wam również pokazać, jest praca nad różyczkami małą szpachelką. W bardzo podobny sposób, ale szpachelka da nam dodatkową możliwość jeszcze zakręcenia taką różyczką, popatrzcie, i ona zyskuje jeszcze więcej ciekawych elementów. My sobie szpachelką możemy nałożyć tylko 2 kolory, na przykład ciemny róż i skontrastować ten róż jaśniutkim. Nakładam sobie w taki sposób po prostu, widzicie, 2 kolory, wypukły element, po czym samym czubkiem szpachelki zakręcam tą różyczkę i te 2 kolory zaczynają się ze sobą mieszać, pracować i ona zaczyna się tworzyć taka trójwymiarowa. Różyczki są malutkie i tą szpachelką jest to bardzo taki ciekawy, wygodny sposób. Czyli w zasadzie 2 kolory dla kontrastu i zakręcamy delikatnie, leciuteńko. Efekt jest bardzo szybki i taki bardzo przyjemny. Popracujmy sobie więc nad różyczkami. W niektórych miejscach możemy zrobić nieco większe takie skupiska, wówczas będą wyglądały na pewno naturalniej. Gdybyście mieli problem z tłem, ze spodem, który będzie Wam tutaj przeszkadzał i rozmazywał się, oczywiście warto podsuszyć pracę. Niemalże do każdej różyczki, popatrzcie, nakładam świeży kolor na szpachelkę i przecieram tą szpachelkę, ponieważ ona mi się brudzi od tła, od tego, co jest pod spodem, a jeżeli chcę uzyskać czyste kwiaty w czystym kolorze, no kolor również na szpachelce musi być oczywiście nałożony bardzo klarowny. One mogą być w różnych odcieniach, niektóre mogą być również mniejsze, inne większe. Musimy ich naprawdę sporo tutaj nałożyć, żeby widać było, że roślina nam pięknie kwitnie, jest taka świeża, żywa. Niektóre różyczki mogą być tylko takimi małymi gdzieś nawet dotknięciami, tam gdzie one będą daleko. A niektóre bardziej oczywiście wyeksponowane. Te, które postanowimy stworzyć tak bardziej w tle, mogą być po prostu takimi tylko lekkimi przemazami. One nie muszą być wszystkie tak samo wyraziste.
ta struktura jest taka bardzo już widoczna, charakterystyczna. Jesteśmy w stanie już rozpoznać, z jakim gatunkiem kwiatu mamy tutaj do czynienia, właśnie dzięki tej pracy zakręcenia szpachelką, takiej charakterystycznej właśnie dla różyczek. Tutaj możemy przypracować również różem i żółcią jasną, ponieważ ta strefa, jak już mówiliśmy, jest bardzo mocno oświetlona przez słońce i wszystko tu jest tak delikatnie przeżółcone. W związku z tym ten kolor, o czym już mówiłam, w związku z relatywizmem barw, ma prawo również przenikać się przez róż. Dobrze, jeszcze odrobinkę dodajmy tutaj może nieco ciemniejszych kwiatów, bo tutaj mamy strefę cienia, więc no, kwiaty też oczywiście pozostają nieco ciemniejsze. Ale chciałabym, żeby również i na tej strefie one się nam pojawiły. Możemy również tutaj dodać odrobinę fioletu nawet do pokazania, że to już jest nieco inna kolorystyka. Jeszcze gdzieniegdzie końcem szpachelki, a właściwie jej krawędzią, możemy dorzucić sobie odrobinkę takich bardzo cieniutkich gdzieś gałązek, które są oświetlone tym jasnym właśnie żółtym światełkiem. Tutaj teraz na tym etapie też mogę troszeczkę dodać na przykład traw, które rosną sobie właśnie w tych donicach. Niech to będzie inny jakiś rodzaj roślinek. Odrobina tej zieleni jasnej w połączeniu z tą ciemniejszą oliwką bardzo pięknie tutaj może wyglądać. Niech te liście sobie schodzą delikatnie, łamią się w sposób taki naturalny, gdzieś schodzący w dół pod własnym ciężarem. Dobrze, moi kochani. Przystępujemy do kolejnego etapu za chwilę, ale żeby móc podprowadzać teraz laserunkowe różne jeszcze cienie i pokazać większą głębię, muszę już teraz absolutnie wysuszyć obraz. To potrwa zaledwie chwilę, ale warto, ponieważ mocny róż wystający, szpachelkowy na pewno rozmazałby nam to, co chcemy teraz zrobić. Więc odrobinę przerwy i za chwilę wracamy.
Obraz został już wysuszony. Jak wiecie, farby akrylowe bardzo szybko schną przy suszeniu suszarką, ciepłym powietrzem. Teraz będziemy wprowadzać laserunki cieni. Skupimy się na początku na drzwiach. Proponuję ultramarynę połączyć z czernią. Da to nam taki głęboki odcień takiego bardzo ciemnego granatu. On będzie bardzo ładnie pracował z wodą. Sporo wody. I teraz wprowadzę właśnie sobie taką cienką warstewkę, właśnie przyciemniającą mi wszystkie elementy, które znajdą się w silnym cieniu. Pędzelek jest płaski, nylonowy. Idealnie nam tutaj będzie odpowiadał do tego, co robimy. Popatrzcie, dzięki temu, że warstwa jest przezroczysta, tak naprawdę doskonale przyciemnia te miejsca, które nie zostają zakryte tak naprawdę farbą do końca. One są transparentne, czyli przezroczyste. Pracujemy sobie teraz nad zacieniowaniem miejsc, które po prostu są w takim chłodzie, tam nie dostaje się słoneczko, tylko tutaj zasłaniają tutaj te krzaki nam róż. Cień nie będzie całkiem jednolity, on do pewnego momentu będzie się nam tutaj pojawiał, natomiast stąd puścimy już takie wyraźne, mocne światło. Tutaj od strony, gdzie drzwi mają takie wykończenie listwami dookoła, również będzie silniejszy ten cień. No i tutaj naprawdę już dużo tego ciemnego koloru musi nam się pojawić, ponieważ to wszystko jest w cieniu pod spodem. Również tym laserunkiem wchodzę sobie odrobinę tutaj w strefę zieleni. To także bardzo ładnie będzie tutaj wyglądało i pokaże nam tą głębię, którą chcemy uzyskać. Tu w środku, pod spodem również, popatrzcie, praca staje się od razu taka dużo bardziej kontrastowa. A ten kontrast jest tutaj bardzo ważny. Teraz mogę sobie już tak delikatnie, właśnie już tak zupełnie bezstresowo na tym, co jest namalowane, powprowadzać właśnie zdecydowanie nawet między tymi różami gdzieś na murze więcej cienia i również ochłodzić w ten sposób róże, które pojawią się również w tej strefie zacienionej. My sobie jeszcze będziemy pracować nad dodaniem kwiatów, ponieważ one wychodzą z dwóch jakby źródeł. Popatrzcie, z jednej strony tu bliziutko samego domu puszczone są kłącza, natomiast ja chciałam pokazać jeszcze dodatkowe wyjście na zewnątrz róż, które połączą nam się z tymi wszystkimi innymi, czyli jak gdyby dwa krzewy odsunięte od siebie pewną odległością, tak, aby one tutaj tworzyły tą dużą, ciekawą przestrzeń. Tutaj jeszcze sporo tego cienia. Na razie cały czas tym samym odcieniem pracuję, takim mocno chłodnym. Tutaj też od góry chciałam pokazać odrobinę więcej cienia, tak żeby to pracowało sobie bardzo ładnie kontrastowo. I ten cień niech przychodzi tu również w taki naturalny sposób. Popatrzcie, tak jakby odbijały nam się tutaj właśnie na tym naszym murze różne elementy roślinne. Przejdziemy sobie również tutaj w dół. Tutaj też ten cały dół jeszcze przepracujemy takim delikatnym laserunkiem. Czerń pozwala nam na uchwycenie takiej ładnej głębi w połączeniu z błękitem paryskim.
złagodzi nam również tutaj te takie miejsca ostro wykończone. Dając nieco więcej farby, możemy również zaznaczać nieco mocniej różne elementy. Teraz mały pędzelek, tam gdzie chcemy rozmyć ładnie tą farbę. Mniejszym pędzelkiem możemy pokazywać również jeszcze takie drobniejsze, ciemne elementy. I delikatne rozmycia wodą. Tutaj też pokażemy, że tak naprawdę jest to cień, który pada od roślin, więc ten cień może być zakończony różnymi elementami właśnie takimi jak gdyby roślinnymi. W różny sposób odbijają się w cieniu przecież gałęzie. No i na drzwiach dobrze by było jeszcze pokazać również jakieś elementy takie jak kołatka, takie charakterystyczne na starych drzwiach. Kołatka oczywiście służyła do pukania, tak aby domownik usłyszał nas. No i klamka gdzieś. Kołatki często były takie ozdobne, więc możemy tutaj, dotykając delikatnym światełkiem, pokazać jakąś jej taką ciekawą strukturę. Odrobinę więcej światła nam teraz w miejsca, które są wyjątkowo tutaj rozświetlone. Odrobinę jeszcze gdzieś światełka pokazującego, w jaki sposób układa nam się tutaj struktura na górze, cały okap, na którym położone są nasze kwiaty. Niektóre miejsca są rozświetlone, a inne wchodzą tutaj w wyraźny już cień. Dobrze, drzwi nam nieco się tutaj poprawiły od strony takiej architektonicznej, ożyły troszeczkę. Teraz możemy nanieść sobie dodatkowe jeszcze jakieś elementy światełek na murze. Tutaj też pada takie piękne źródło światła pomiędzy tymi cieniami. To światło też możemy tutaj jeszcze pokazać jakimś czystym pędzlem.
tutaj, bo to jest właśnie ta strefa, która nas najbardziej interesuje, oświetlona. To światło może ingerować na kwiaty, na liście, gałązki. Leciutka przecierka jeszcze tą białą w miejscach najbardziej rozświetlonych. Dobrze, zajmiemy się teraz przez chwilę tutaj tym naszym kamiennym podestem. Również delikatne światło puścimy, które będzie leciutko przenikało się już tutaj w strefę cienia. Odrobinkę żółci. Troszeczkę tutaj damy sobie takiego ciepłego koloru. Jest to taki odcień delikatnego beżu, który wprowadzi nam trochę światła, ale również pokaże nieco inny kolor właśnie tego podestu. Już będzie zdecydowanie ciemniej. Poprawię sobie jeszcze na tym etapie światła na donicy, która tutaj jest dosyć silnie eksponowana. Chciałabym, żeby to samo światło gdzieś również na donicy się pojawiło. No i też zdecydowanie tutaj ten dół musimy troszeczkę porozświetlać, łącząc go z tymi różnymi refleksami. Dobrze, to miejsce jest zacienione. W związku z tym tak trochę przełamię sobie błękit. Tym błękitem również poprawię to załamanie się światła. Odrobinę jeszcze laserunku ciemnego, czyli ultramaryna z czernią, czyli to, co działo się tutaj wcześniej, dobrze podkreśli mi kontrast. Staram się dodawać poparcie gdzieniegdzie podobnych odcieni również na przedmioty znajdujące się, czyli między innymi na donicy. Teraz małym pędzeleczkiem troszeczkę pokażemy tutaj właśnie takie załamanie delikatne, czyli połączenie dwóch elementów kamiennych.
takie nieco nieregularne oczywiście. Trochę więcej cienia tu bezpośrednio pod drzwiami. Przyburzymy sobie teraz donicę, tak aby stała tutaj nieco niżej. Z jednej, z drugiej strony. Zaznaczę również delikatnie, nieco ciemniej od tej strony krawędź. Leciutko rozmyję zbyt ostre linie. Teraz takim delikatnym światełkiem pokażemy łączenie, czyli tutaj w miejscach, gdzie w zasadzie kończy się to oświetlenie, tworzymy sobie jeszcze taki delikatny kontrast. I w niektórych miejscach pokażemy również jakby schodzące światełka. Pod spodem również trzeba odrobinę pokazać, że kończy nam się ta płyta kamienna. Zrobimy to taką delikatną kreseczką, leciuteńko roztartą. Kamienie mogą mieć jakieś niewielkie otwory, wyrwy. One nie są takie do końca regularne. Na pewno w ten sposób będą wyglądały bardziej naturalnie. Dobrze, jeszcze na dole troszeczkę takich refleksów właśnie laserunkowych, pokazujących nieco więcej cienia. Rośliny tak naprawdę są gdzieś wszędzie dookoła i nawet te, których nie widać, mogą rzucać przecież cień na chodnik. Część więc może być zacieniowana, a część po prostu odkryta światłem. Możemy sobie pomóc również odrobinę szpachelką, taką niewielką, nakładając jeszcze w podobny sposób, jak to robiliśmy na murze, tutaj odrobinę struktury takiej ciekawej. Dodamy sobie nieco bieli,
z odrobinką dosłownie takiego jasnego, żółtego odcienia. Również pokażemy jeszcze więcej światła właśnie gdzieś tutaj, które lokuje się takimi ciekawymi efektami na tym naszym takim wystającym kamiennym podejście. Również pokażemy w ten sposób jego strukturę chropowatości. I jeszcze odrobinkę samizban. Wypukle go jeszcze leciuteńko pokażę kolor. Dobrze, moi kochani, na tym jeszcze etapie warto by było teraz zrobić nieco więcej tutaj kwiatów pokazujących właśnie tą wypukłą przestrzeń i różyczki, które jeszcze bezpośrednio gdzieś z tych donic nam wychodzą. Więc cieniutkim pędzelkiem na razie prowadzę jeszcze odrobinkę takich pnączy. I dobuduję jeszcze troszeczkę tych więcej zieleni najpierw, tak aby zagęścić tutaj te kwiaty. Tutaj jest ta strefa cienia, więc nieco ciemniejsze kolorki. Teraz jaśniejsza zieleń z odrobiną ochry, jasnej żółci. Szybciutko szpachelką dobudujmy jeszcze trochę kwiatów, tak aby wszystko zaczęło już wyglądać w taki bardzo naturalny, przestrzenny sposób. Im dalej, tym one będą mniejsze, natomiast te tutaj z przodu są najbliżej nas, w związku z tym one muszą być takie najbardziej wyraziste. Mamy tutaj do czynienia z jakąś przestrzenią, także musimy zwracać uwagę również na wielkość samych kwiatów. Te, które są tutaj przy samym domu, są dużo mniejsze.
To samo dzieje się tutaj po tej stronie oczywiście. Traktuję już to bardzo delikatnie, leciutko, dosłownie dotykając samym końcem szpachelki. W strefie cienia one muszą być nieco ciemniejsze. A tutaj te z przodu muszą być zdecydowanie bardziej wyeksponowane. Czyli więcej nakładamy tej farby na naszą szpachelkę, bardziej kontrastowo. I kształty również muszą być już takie bardziej wyraziste. Właśnie dzięki temu tworzy nam się ta cała tutaj przestrzeń i perspektywa. Czasami warto się odsunąć kawałek, obejrzeć, jak to wygląda z pewnej perspektywy. To często nam naprawdę bardzo pomaga. No i tu, gdzie jest najwięcej światła, oczywiście tutaj musimy dawać również inne, jaśniejsze odcienie. Może to być odrobina tej żółci właśnie połączonej z bladym różem. Pamiętajcie, że w zależności od tego, czy są w strefie cienia kwiaty, czy znajdują się bardziej tutaj na tych rozjaśnionych naszych elementach, one również będą przybierały przeróżne odcienie. Kwiatów się robi coraz więcej, coraz bardziej kolorowo. Wypełnia nam się tutaj cała ta piękna przestrzeń. I dobrze by było teraz jeszcze, żeby gdzieś pomiędzy pojawiły się jakieś również drobniutkie gałązeczki, tak charakterystyczne przy różyczkach i małe jeszcze gdzienięcie pojedyncze listeczki. Dobrze by było, gdyby one również nie były takie zupełnie regularne. Niech one sobie w różnych kierunkach gdzieś schodzą, wówczas na pewno będzie wyglądało to znacznie naturalnie. Dobrze, to co mamy z przodu jest naprawdę duże w porównaniu z innymi dalej oddalonymi kwiatami. Jest dobrze w ten sposób zbudowana przestrzeń i perspektywa. I to co powiedziałam, czyli musimy wziąć już bardzo naprawdę taki cieniutki pędzelek. Moczamy go w wodzie i poróbmy jeszcze odrobinę taki bardzo, naprawdę bardzo cieniutki gdzieś gałązeczek. Który pojawił nam się gdzieś tutaj na tym naszym murze.
takie drobne czasami szczegóły, drobniutkie jakieś elementy przy końcowym wykończeniu nadają nam takiego dodatkowego jeszcze realizmu i warto zawsze zadbać o tych kilka takich drobiazgów, o jakieś parę szczegółów. Tutaj warunek oczywiście jest jeden, bardzo dużo wody i bardzo rzadka konsystencja farby. Oczywiście tam, gdzie pracujemy dalej, ta farba musi być bardzo już taka przezroczysta, dużo jaśniejsza od tego, co znajduje się tutaj gdzieś nam na pierwszym planie. I na takich gałązkach jeszcze wyróbmy dosłownie kilka jakichś drobnych listeczków, które nam się tutaj pojawią. Również leciuteńko, kawałeczkiem, gdzieś pojedyncze takie kropeczki. Kilka drobnych, maleńkich listeczków, gdzieś szczególików między tymi gałązkami i w zasadzie chciałabym jeszcze zrobić jedną drobną rzecz, a mianowicie, żeby to wyglądało już zupełnie tak naturalnie, z powiewem wiatru te wszystkie roślinki gdzieś rzeczywiście częściowo opadają, płatki opadają i one mogą znaleźć się również na dole. I zrobimy kilka takich drobnych płateczków, które nam popadały z tych naszych pięknych różyczek. Przy okazji stworzymy sobie troszeczkę takiego właśnie również tego koloru, jako akcenty kolorystyczne na samym dole obrazu. Będzie to takie fantastyczne połączenie barw. Leciutkimi dotknięciami przy pomocy tak naprawdę przy użyciu tych samych odcieni i tych samych kolorów powrzucajmy troszeczkę mniejszych gdzieniegdzie tutaj tych elementów, które mogły nam pospadać, łącznie z takimi większymi płatkami tutaj na pierwszym planie. Nieregularnie, w taki zupełnie naturalny, luźny sposób, niech one gdzieś sobie tutaj nam leżą. No dobrze, teraz już się bardzo dużo, jak widzicie, dzieje na obrazie. Myślę, że na tym etapie możemy skończyć nasz śródziemnomorski dzisiejszy pejzaż z elementami architektury, gdzie był malowany mur. Oczywiście skupiliśmy się na kolorystyce cudownych niebieskich drzwi, wszystkich odcieniach światła i cieni i pięknych różach umiejscowionych w skrzyniach i w wielkiej donicy. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i oczywiście zapraszam do kolejnych filmów.